Ũkwathima nĩ ndeto yonthe yauma kanyw'anĩ. Kwathima nĩ ndeto yonthe yauma kanyw'anĩ wa mũndũ. Ndeto yonthe ya kũneenea ũseo, ya kũweta ũseo, ya kwĩkwatĩsya ũseo. Ataiwe Yeova. Na mavinda maingĩ andũ ma Ngai, o na twĩ na mawonzu maingĩvĩte ata, nĩtũũkũlw'a tũkaneenea andũ moseo. Nĩnĩwetaa kĩ na ka nĩngũweta ĩngĩ ũmũnthĩ. Ĩla twĩ na mathiko, wasisya ĩthangũ ya mathiko yĩthĩwa yandĩkĩtwe eulogy. Eulogy ndũkethĩa vandũ vandĩkĩtwe ũũ aĩ kĩng'ei, kana aĩ mũumani, kana nĩwatiĩte syana syake na mũka wake. O na ndũkewa kana mũndũ mũka ũũ aĩ ĩlwaya. Nĩtũvithaa, tũwetaa o maũndũ maseo me moka. Na nĩmo twendaa kũmalilikana yĩla mũndũ ũũ twenũkya na twatiwa. Ndeto isu, eulogy is Greek for blessing. You bless someone by stating the good things about him or her, even about God. Na nĩngwona ndũũ mbingĩ syĩkwa nesa, ndũũ ya mĩtwaano, ndũũ ya mũka mwana na inya, ndũũ ya mũndũ na mũtũi wake, syĩka nesa tũkeka ũfokasi maũndũ ala mathũku tũtaalyũla. Tũfokasi o maũndũ ala meva, o maũndũ maseo. Na nĩkwatha kana o na mũndũ akethwa athũkĩte ata, maũndũ maseo make matiaa. Ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ na mũyo nũndũ Yeova aikũathima, ndawetaa o maũndũ ala mekw'o. Aĩ nee wĩ mwanake, aĩ nee wĩ mũseo, aĩ nee wĩ tei mwingĩ, aĩ nee wĩ mũseo mwa, wĩ mbesite, nee my dear. Yeova akũathima, aũneeneaa o maũndũ ma ũkwĩkwatya, maũndũ ma ũkwĩka nesa, wĩkwatyo wa maũndũ maseo matonya kũka ethwa nũkwatĩanĩa nake. Nĩtana mũno nũndũ Yeova e na ũtonyi ilomonĩ ii syake aũneenea ũndũ ndwĩlea kwĩanĩa. Ũsu nowe waisye nĩ kwĩthĩwe kyeni na kwĩthwa kyaũ? Na kwĩthĩwa kyeni. Therefore akisema, "Nakubariki," kweli neno la mdomo wake lina uweza wa kukuletea hizo baraka. Akisema una kibali, mdomo huu wake una uweza wa kufanya hicho kibali kikufikie ndani ya maisha yako. Akisema nĩwaũthasya, kweli, my friend, wĩ mũthasye, na si kubahatisha. Akisema wĩmwonee kyeni, wĩmwonee ũseo, na wĩmwonee ĩnee, for truth, those things will come to pass in your life. Akisema umebarikiwa ukitoka, hivyo ndivyo ilivyo, umebarikiwa. Akisema umebarikiwa town ama huku mashambani, hivyo ndivyo ilivyo, because God's words have the power to accomplish what they have set out to do. Maandĩkonĩ make easya ndeto yake ndĩkamũsyokea ĩtatethetye maũndũ ala onthe ĩtw'ĩte kwĩka. Hata iwe Yeova. Kwa hivyo nikisema umebarikiwa, kweli Mungu amekubariki. Maana aliyosema yote kukuhusu yatafikia kutimia. Sema, "Nimepokea." Hata iwe Yeova. Na nĩ wa mũyo nũndũ ti kũkũathima kw'oka, o na ũkũsũvĩa. Nenda kwasya.